Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хулари тӗп урамсем общество транспорчӗсӗр. Шупашкарти Ленин тата Карл Маркс проспекчӗсенчен ҫӳрекен маршруткӑсене чакарасшӑн. Вӑй хурсан тупӑш пулатех. Красноармейски районӗнчи Петровсен ӗҫ династине ертсе пыракан Валерий Петров ҫакӑн пек шутлать. Вӗсем пирки ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ рубрикӑра. Ташла-ташла ҫӗнтернӗ. Эмоци ушкӑн Мускавран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. 33 регион ушкӑнӗ хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Вӗрентӳ тытӑмне яланах пулӑшма хатӗр. Ӑна аталантарасси пирӗн тивӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсен ректорӗсемпе тӗл пулчӗ вӑл. Республика хыснин пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра ҫӗнӗ ача сачӗсем хута кайрӗҫ. Халӗ шкулсем тумалли программа пуҫланать. Анчах пирӗн республикӑра пӗлӳ ҫурчӗсене унччен те тунӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов та палӑртнӑ. Республикӑри вӗрентӳ тытӑмне Раҫҫей Федерацийӗн премьер-министрӗ Дмитрий Медведев та пысӑк хак панӑччӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче вӗрентӳ учрежденийӗсен предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне татах та лайӑхлатмалли мелсене сӳтсе яврӗҫ. Ыран Чӑваш Ене Итали делегацийӗ килсе ҫитет. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енпе Итали хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки иртнӗ ҫул вӗҫӗнче калаҫнӑччӗ. Пирӗн республикӑри Изва, Кетра, Четра, Пике предприятисем Итали ҫӗршывӗнчи предприятисемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне продукципе ҫеҫ мар, технологипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Иртнӗ тӗлпулура итальянсем Раҫҫейри инвестици хывасси пирки те калаҫнӑччӗ. Паян вӑл таварсемпе тивӗҫтерме ҫеҫ мар, Чӑваш Енри экономикӑна ҫӗнетме тӗрлӗ технологисемпе тивӗҫтерме хатӗр. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ, Единая Россия партин Шупашкарти уйрӑмӗн секретарӗ Леонид Черкесов Патшалӑх Думин суйлавӗ умӗнхи парти ирттерекен праймериза хутшӑнать. Паян вӑл документсем тӑратрӗ. Ҫапла майпа Патшалӑх Думин сасӑлавне Единая Россия партирен хутшӑнакансене палӑртас тӗллевпе ирттерекен суйлава хальлӗхе 12 ҫын документсем тӑратнӑ. Хутсене ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Патшалӑх Канашӗн праймеризне хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансенчен ҫак уйӑх вӗҫӗччен йышӑнаҫҫӗ. Пӗрле партире ӗҫлекенсемпе калаҫрӑмӑр та праймериза хутшӑнас терӗм. Ку ӗнтӗ праймериза хутшӑнни дебатсенче те хутшӑнма тивет. И выходнойсенче дебатсенче тоже хутшӑнатӑп. Дебатсем кашни шӑматкун партин регионти исполкомӗнче иртӗҫ. Ку эрнере экономикӑпа промышленноҫ лару-тӑрӑвне, предпринимательлӗхе пулӑшассине сӳтсе явӗҫ. Мероприятие интернет урлӑ тӳрӗ эфирта курма пулать. Красноармейски районӗнче пурӑнакан Петровсен йӑхӗ яланах ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Вӗсен пӗрлехи ӗҫташне вара шутласа та пӗтереймен. Паянхи ҫемье пуҫлӑхӗ Валерий Петров ферма тытать. Ку ӗҫре ӑна мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Ялта укҫа ӗҫлесе илмелли майсем чылай. Ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар, пӗлтерет Валерий Петров. Ферма хуҫалӑхне вӗсем 10 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун чухне ялта колхоз арканнӑ. Ферма ҫурчӗ ишӗлме пуҫланӑ. Валерий ӑна юсанӑ, ҫакӑн пек ӗнесем усрама пуҫланӑ та. Ялти пурнӑҫ яланах килӗшнӗ. Эп хулара пурӑнма пани кун та килӗштермест. Ман ялта ӗҫлеме яланах кӑмӑл пур, ӗҫлеме интереслӗ. Мӗнле калас пулать, эпир яланах ачаранпах ӗҫпе пиҫнӗ, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Пани кун та ӗҫлеме интерес пур, хавал пур. Малалла та ҫапла ӗҫлесе пырас тесе шутлатпӑр. Халӗ пысӑк витере тирпейлӗх хуҫаланать. Шурӑ-хура тӗслӗ ӑратлӑ ӗнесем тап-таса ҫӳреҫҫӗ, вӗсене кунта кӑкармаҫҫӗ. Сӗтне кун пек нумайрах параҫҫӗ-мӗн. Пӗр вырӑнта тӑни выльӑхсемшӗн сиенлӗ иккен. Фермӑри ӗҫ-хӗле йӑлтах механизациленӗ. Ӗнесене сума та ятарлӑ зал уйӑрнӑ. Ҫынна ӗҫлеме лайӑхрах пултӑр тесе ӗҫлеме тытӑнсанах ҫак оборудование вырнаҫтарса ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр эпир. Оборудование ӗнтӗ пӗр лайӑх йышши илес тесе тӑрӑшнӑ малтанах. Паянхи кун эпир уншӑн ӳкӗнместпӗр. Мӗнле калас пулать, удобно. Пӗшкӗнсе сӑвать ҫук, вӗри шыв йӑтса ҫӳрес ҫук. Тряпкисем ак ал айӗнче. Сӗт пӑрӑхсем тӑрӑх тӳрех холодильника юхса кӗрет. Ҫын алли те ҫӳп-ҫап та лекмест кун пек. Апла пулсан сӗт тасалӑхӗ пирки иккӗленмелле мар. Хуҫалӑхра паян 500 ытла пуҫ выльӑх, вӗсенчен икҫӗрӗшне сӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен кашни ӗнерен 5500 килограмм сӗт суса илнӗ, кӑҫал 6500 ҫитересшӗн. Выльӑх шутне те ӳстерес шухӑшлӑ. Пӗчӗк пӑрушкасем патӗнче ӗҫлетӗп эпӗ. Ӗнесем мӗнле пӑрлаҫҫӗ, эпир вӗсене уйӑратпӑр сразу, уйӑратпӑр та хупатпӑр. Ҫитерме вӗрентетпӗр эпир. Хамӑн ӗҫ мана хамӑн ӗҫ питӗ килӗшет, килӗштерсе ӗҫлетӗп. Валерий Петров патӗнче 30 ытла ҫын тӑрӑшать. Кашниех хӑй ӗҫне пӗлсе, чунтан пурнӑҫлать. Пӗрлӗхре вӑй тенине тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Мӗн пуҫланнӑран варах хӑй ӗҫне питӗ юратса тӑвать. Юратса тӑвать. Ҫав хӑйӗн ӗҫне ӗҫлесе пынӑҫемӗн ҫынсене те хавхалантарса пыма пултарать. Ҫынсем ун ҫумӗнче питӗ шанчӑклӑ руководителе туяҫҫӗ, ҫавӑнпа та унпа пӗрле таҫта тем ӗҫ тума та хатӗр. Халӗ хуҫалӑхра ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Уй-хире тухма техника хатӗр, удобренисем туяннӑ. Тыр-пул мӗнле пуласси вара йӑлтах хамӑртан килет, тет фермер. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Тинех кӗркуннехи пек ӑмӑр кунсене ҫуркуннехи хӗвеллӗ ҫанталӑк улӑштарӗ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчен республика ҫийӗн кӑнтӑр антициклонӗ иртӗ. Паянпа ыран циклон хӑйӗн вӑйне ҫухатмӗ-ха. Хальлӗхе юрпа хутӑш ҫумӑр ҫӑвӗ. Сывлӑш температури те 0 градусран пуҫласа 5 градус таран ӑшӑ. Кӗҫнерникун вара тинех ӑмӑр пӗлӗтсен хушшинчен хӗвел тухӗ. Кӑнтӑрла тӳрех 5-10 градус таран ӑшӑтӗ. Эрнекун мирлӗ циклон ҫумӑрсем илсе килӗ. Апла пулин те сывлӑш температури чакмӗ тата 2 градус хӑпарӗ. Ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнчен вара Казахстанри антициклон типӗ тата ӑшӑ ҫанталӑк илсе килӗ. Термометрсем 15-20 градус кӑтартӗҫ. Ҫакӑн пек ҫанталӑк ҫитес эрне варриччен тӑрӗ. Карл Маркс тата Ленин урамӗсене маршруткӑсенчен пушатасшӑн. Хула администрацийӗ халӗ ҫынсен шухӑшне пӗлес тӗллевпе ыйтӑм ирттерет. Хӑш-пӗр маршрута Президент бульварӗпе тата Энгельс урамӗпе яма ыйтса хулара пурӑнакансем Алексей Ладыков ирттерекен хӗрӳ линие шӑнкӑравланӑ. Мэрире ҫӗнӗ маршрутсен схемисене йӗркеленӗ. 35-мӗш, 36-мӗш, 41-мӗш, 54-мӗш маршруткӑсене Ярославль тата Энгельс урамӗсемпе яма сӗнеҫҫӗ. Маршрут пуҫламӑшӗ тата вӗҫӗ улшӑнмасть. 44-мӗш, 50-мӗш, 60-мӗш тата 60-мӗш К маршрутсене Президент бульварне куҫарасшӑн. Аса илтеретпӗр, Энгельс урамӗнчи ҫула пассажирсене турттаракан транспорт ҫӳретме сарнӑ. Анчах маршрутсене халӑхпа канашланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ улӑштарӗҫ. Ыйтӑма хула администрацийӗн сайчӗ урлӑ кашниех хутшӑнма пултарать. 33 регион хушшинче виҫҫӗмӗш. Шупашкарти ачасен пӗрремӗш искусство шкулӗн эмоци ташӑ ушкӑнне ҫӳрекенсем пултарулӑх коллективӗсен Раҫҫей пӗрлӗхӗ тата Раҫҫей пуянлӑхӗ конкурс фестивалӗнчен таврӑнчӗҫ. Петр Пашков эмоци ташӑ ушкӑнне сакӑр ҫул ертсе пырать. Ҫак вӑхӑтра ӑҫта кӑна ҫитмен вӑл хӑйӗн вӗренекенсемпе Болгари, Испани, Кипр, Крым. Ҫак ачасен ушкӑнӗ тӗнче йӗркеленнӗ-ха вӗсем халиччен ют хуласенчи конкурссене хутшӑнса курман. Тӳрех икӗ кубокпа таврӑннӑ пӗри Раҫҫей пуянлӑхӗ, тепри Раҫҫей пӗрлӗхӗ. Анчах мала тухма ҫӑмӑлах пулман. Эпир ташлама тухиччен пӗр ушкӑнӑн музыка чарӑнса ларчӗ. Пирӗн те ҫавӑн пек пуласран хӑранӑччӗ, анчах пӗтӗм те йӗркеллӗ пулчӗ. Питӗ лайӑх ташларӑмӑр. Ҫак конкурс пин ытла ҫынна пухнӑ. Космос концерт залӗнче иртнӗ 44-мӗш фестиваль-конкурса хореографипе вокал, фольклорпа инструмент калакан ушкӑнсем хутшӑннӑ. Коллективсем тӗрлӗ ӳсӗмрисем пулнӑ. Ҫакӑ эмоци ташӑҫисене чӑрмав кӳмен. Вӗсем хальхи эстрада ташши тата джаз-модерн номинацисенче виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫнӗ. Жюри членӗсем ӑста хореографсем, профессорсемпе академиксем. Фестиваль вӑхӑтӗнче ачасем ӑсталӑх класӗсемпе экскурсисене зоопарка ҫитсе курнӑ. Ҫапла майпа ушкӑн та ҫирӗпленнине, тавракурӑм та аталаннине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Канмалли кунсенче Етӗрне хулинче Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Николай Маловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ҫурхи чӗкеҫсем мини-футбол вӑййи иртрӗ. Футбол тӳсӗмлисене тата вӑйлисене ҫеҫ юратать. Ҫакна ӑмӑртӑва килнисенчен пурте туяҫҫӗ. Кашни вӑйӑ вӑхӑтӗнче футболист вӑтамран 11 километр чупса тухать-ҫке. Ӑнӑҫлӑ вылясси вара ушкӑн пӗр-пӗрне ӑнланса хӑвӑрт ӗҫлеме пултарнинчен килет. Арҫын ачасен чи юратнӑ спорт тӗсне пӗрисем вӑй-хӑвата кӑтартма май пултарнишӗн килӗштернӗ, теприсене юлташӗсем илӗртнӗ. Эпӗ футбола вылятӑп, ӑна питӗ юрататӑп. Мана вӑл питӗ интереслӗ тата вӑл мана сывлӑх парать. Ку турнира эпир лайӑх настройпа килтӗмӗр. Эпир 4 кун эрнере футбола вылятпӑр. 2 кун Етӗрнери физкультурӑпа спорт керменӗ кӗрлесе ҫеҫ тӑчӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енрен, Чулхула облаҫӗнчен тата Пенза хулинчен 7 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вылякансем 11-12 ҫулта ҫеҫ пулсан та тренерсем вӗсенчен ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Ӑсталӑха вӗсем чӑн-чӑн спортсменсем пек ҫулталӑкӗпех туптаҫҫӗ. Вылякансене хавхалантарма ӑмӑртӑва пултаруллӑ спортсменсем те килсе ҫитнӗ. Ачан ӗнтӗ ытларах тӑрӑшни кирлӗ, ашшӗ-амӑшӗн пулӑшса пымалла ӗнтӗ. Ну, кунтан ӗнтӗ ытларах, нумайрах тренерӑн та нумай, мӗнле калас, значени. Эп шанатӑп ӗнтӗ, хальхи пирӗн ҫитӗнсе пыракан ӑру вӑл малалла та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӗ, Раҫҫей шутӗнче те, республика шутӗнче те. Пирӗн татах та ҫавӑн пек чемпионсем тухасса шанатӑп эпӗ. Ӑмӑртӑва Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенчен килнӗ ачасем пуҫласа ячӗҫ. Вӑйӑ пуҫланиччен ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ ҫутӑ кӑвак форма тӑхӑннӑ шупашкарсем хура кӑваккисене 5-0 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Турнир пӗтӗмлетӗвӗсемпе вара шупашкарсем 3-мӗш вырӑна тухрӗҫ. 2-мӗш вырӑна Лысково хулин ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Ҫурхи чӗкеҫсем турнирӑн ҫӗнтерӳҫисем вара Пенза хулин ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.